Ulit-ulit, be. Busy talaga ito. Wow. Ito ba? Ulit ito ba? Ulit pa. Ulit pa. Ulit kuya. Bye, hindi yan. Last na. Yan na. Bleh! Salve. Konsa. Karang... Itulis. Biti ko ay. Baho. Baho sabi. Baho. Kuya pangit kuya Ha? Ha? Beautiful eyes. Nanay. Beautiful eyes. Ambot mo dyan, May. Di lang wala nag-post.